das Manuskript geben oder es wird Ihnen leid tun. Nein, kommen Sie zurück! Ich bringe Sie um, wenn Sie Alice was antun. Haben Sie gehört? Kommen Sie zurück! Er hatte Alice. Und er wollte das Manuskript, da er glaubte, dass es magische Kräfte hätte. Aber ich hatte kein Manuskript für ihn. Ich musste zu Barry zurück und mir die nächsten Schritte überlegen. Ja, ich dät mal sagen, der Alan is ein aggressiver Schriftsteller. Jetzt hat er den Doktor hier gefotzt und net den Entführer. Was haben wir denn da? Da gibt's was. Geil. Dät ich mal nachschauen. Aha, eine Kiste. Batterien und Leuchtfackeln. Ja, ich dät mal sagen, die sind ganz nützlich, oder? Aber grad wenn man eine Knarre hat. Ja, weiter, Mann, streng dich an. Jetzt muss ich nämlich durch den Wald. Was haben wir noch? Eine Seite. So, es sagt wahrscheinlich, ja, da oben. Oh, oh. Und dann laufen wir. Ja. Da oben. Ja, wer ist da? Was treibt denn der? Dem, glaub ich, is langweilig, ha? Eine Bärenfalle? Und gleich noch eine, ja, so mal. War das der Entführer oder was? Ja, der war aber fleißig. Ein fleißiger Entführer. Allerdings bringt es nicht viel, oder? Bitte auf Munition. Scheiße. Und da unten haben wir eine Mühle, ha? Sag ich mal. Des Müllers Mühle. Kontrollpunkt. Könnte sein, dass bald wieder Feinde auftauchen. Wo ist der Weg? Ist er das? Oh. Ihr Schlawiner. So, den hab ich. Bye, bye. Au. Du Hirn. Ja, den seh ich nicht. Wo ist der zweite? Da hinten. Moment. Jetzt. Ja, so mir die blöde Knarre. Die geht mir auf den Wecker. Ja, gut. Jetzt hat er mich umrasiert. Ja, der blöde Revolver, gell? Seine depperten sechs Schuss. Pass auf. Eine Fackel. Ab damit. Da ist einer. Wo ist der zweite? So, der ist fort. Jetzt aber ab in die Hölle. Jetzt hat der Typ vier Kugeln weggschluckt. Die annern grad zwo, gell? Die Dier lorzt. So, was hammer dann do? Das is e Hütte, kann des sei? Auf zur Hütte. Da gibt's den Hüttenzauber. Oh. Also, was spinnst du, hä? Oh, da kommt er. Ja, Herr Kollege, da wart e bissel zu langsam. Der da aa vorkommen? Net, oder? Oh, der Großer. Ja, ans Licht gehen se net, gell? Die Säcke. Oh. Hätt man die unten weggeprügelt. Ja, okay, Leit, da hammer nix. Außer Schutt. Eine Seite und da hammer ein Jagdgewehr. Das is ein Karabiner. Geil. Ja, wer is da? Und weg mit dir. Pass auf, jetzt muss ich fokussieren. Was denn? Ich hatte den Flugzeugabsturz gehört. Es ergab keinen Sinn. Es war gerade erst hier runtergekommen, aber es war uralt und sicher seit Jahrzehnten nicht mehr geflogen. Der Anblick jagte mir einen Schauer über den Rücken. Aha. Da liegt ein Flugzeug. Ich mein, der liegt aber schon lang da. Wart einmal, der Pfeil. Der zeigt nach rechts. Was hammer dann da? Wo sind meine Goodies? Ja, wo? Da spinn ich, hä? Wo is doch der? Da, Affe. Ach, da drüben. Ja, da komm ich da rum, oder? Weg das. Eine Leuchtfackel und e zweite. Ja, und da drin? Was hammer dann da? Ja, da is nix. Tät ich mal sagen. Ja gut, das war der Omert. Das heißt, weiter geht's. Wir müssen aus dem Wald raus. Bevor er mich endgültig verschlingt. Ja, grüß Gott. Alter, weg damit. Zefix. Ja. Die bleede Luderei. Bitte. Zefix, bin ausgewiche. Ich hab mich beschissen. Ja, der is fort. Und ein Checkpoint, Gott sei Dank. Mit Munition. Pass auf, laut Radar müssen die in die Richtung. Aha, das is die Mühle. Ja, wie schaut denn aus? Kumm ich da raus jetzt? Ich hab die Schnauze voll. Oh. Das war schon mal nix, ey. Weiter, lauf! Schnell weg da. Meine Kugeln sporen. Ja, knapp, aber noch leb ich. Und jetzt muss ich auf das Dach der Mühle. Alter. Nein, oh Gott. Jetzt hat mich abgehaut, Mann. Geht nicht wahr sei. War ein peinlicher Ausrutscher. Oh, das kippt ja. Schnell weg da. Es kippelt. So, dann gehn ma mal unten rein, oder? Ich mein, da springt er net um mich. Das kann er net, der Schriftsteller. Ja, ganz gut. Volle Munition. Schleim. Da geht's uff. Aha, das war's, oder wie? Eine Seite. Aber ich muss ja sowieso aufs Dach uff. Das heißt, ich lauf mal da uff. Was sagt dann da? Da oben. Ach so, treten. In die Zukunft treten. Ja, pass auf, da haben wir wieder mal Leuchtfackeln. Da hab ich acht. Neine. Ja, und? Was sagt er? Ich muss doch auf das Dach, wie sagt er? Aber wo? Da bin ich blöd, hä? Ah, da is e Loater, mein Gott. Da sin mer mal wieder blind unterwegs. Oh, schnell ossi. Des magische Ding bricht zusammen. Es durch den Wald schaffen. Ja, bin ich noch net draußen. Vorsicht vor losen Ästen! Ja, grüß Gott. Wer bist denn du? Ja, so net, gell? Ja, Mann, geh vierer. Jetzt. Jawohl. Zwei Kugeln und dann fliegt er.